Partido avp a yega di introduci den e epoca anterior cu mi tabata tambe den oposicion diferente begrotingnan alternativa y nos a kere cu esaki lo ta un bon momento pa bin cu un mocion cu ta bay mas leu, cu ta un amendament Caminda cu bo ta presenta no unicamente bo critica ariba e direccion cu gobierno ta bay, pero bo ta presenta e alternativa cu por cana. Pasobra nos tur por bisa cu por haci esaki of haci esaya, pero bo tin cu mustra con bo ta bay haciele. Y importante den esaki ta, Patrick Smit, cu e presupuesto cu gobierno a presenta Ta un presupuesto cu nos pais y nos pueblo mester hopi preocupa cune. Pa cuminsa, den e presupuesto aki, contrario na locual inicialmente a anuncia cu lo a duna mitar di e placa bek na empleadonan publico, nan a presenta un nota van wijziging cu nan a kita tur cos, ke men pa awo 12.6 ta keda vigente segun e presupuesto cu tin den parlamento den momento aki. Banda di esey, nan a pone cero florin pa landsbijdrage pa azv. Nunca den historia di Aruba nos a conoce un presupuesto cu no tin un contribucion na e gastonan cu azv tin, pasobra semper azv tin un deficit y pais Aruba ta contribui na e deficit ey cu yama landsbijdrage. Raad van Advies den su conseho ta bisa cu locual gobierno ta haci no solamente irresponsabel, pero e ta hasta ilegal, pasobra landsbijdrage ta mara den ley cu nos tin cu contribui na azv pa e tekortonan cu azv tin. Kimen door di tuma e posicion aki bo ta forsa azv pa tur su tekortonan ke tin, tur su deficit ke tin, ke tin ku bai tuma medida, ke men ta bai bin ku eigen bijdrage, e ta bai stop di paga sierto konan, manera ku e dokternan tambe a bisa nan ta sinti ku lo korta den e pakete di azv, remedi lo wòrdu kortá, mester bai kontribuí personalmente kada bia bo bai dokter, spesialista, hospital òf bo bai paga bo remedi bo tin ku bai paga. I esei ta bin pasobra gobièrnu no kier kontribuí ku un landsbijdrage na azv. Pakiko nos ta preokupá? Pasobra si situashon di Aruba tabata di tal índole ku bo ta bisa ku no por otro, ku mester tene e 2.6, no por otro, mester perkurá pa azv mes wak kon e ta sali for di su problemanan, e ora ei bo por bisa Lamentablemente e gobierno aki no sa con pa crece economia pero tin suficiente cen, pero esaki ta e realidad, esaki ta e cen. Pero e presupuesto aki tin 40 miyon florin mas ariba goederen en diensten, pa bo comprende goederen en diensten ta ora kico gobierno ta gasta na servicionan cu e ta cumpra, na cosnan, productonan, autonan cu e ta huur, edificionan cu e ta huur, abogadonan cu e ta paga, accountannan cu e ta paga, esainan ta cay bao di diensten. Kompará ku aña 2020, e realisatiecijfer, dus tur lokual nos a gasta na goederendienst, e gobièrnu kita gasta 40 mion mas den e presupuesto aki, i kompará ku nos periodo e ta 70 mion mas. P'e motibu ei nos a bisa nos tin ku bin ku un presupuesto alternativa, pasobra tampoko e problema di SCOA nan ta resolvé. Nos tin un karta di SCOA kaminda ku SCOA ta bisa si gobièrnu no kontribuí Ku 1.5 miyon pa mi por paga e werkstersnan, mi ta bai subi schoolgeld no un biaha pero dos of tres biaha. Sumanan astronomiko di 500, di 800 florin pa ke men i tampoko den e presupuesto gobierno ta resolve e problema di SCOA i finalmente tin un tema ku nos mes a introduci un ley di iniciativa, colega Mervin Wyatt Ras cu mi persona a entrega un ley di iniciativa caminda cu nos kier introduci un uitkering pa famianan ku tin muchanan handicap bou di dieseis aña. Na e momentonan aki e lei ta unicamente kubri personanan ku un difikultat físiko òf un difikultat intelektual. E ta kubri esunnan ku ta riba dieseis aña, mayornan ku tin tur e gastonan adishonal ku un mucha. Ku e retonan aki no tin ningun asistensia finansiero di gobièrnu. Nos a introdusí un lei aña pasá kaba i nos a pidi e minister pa neem e over. Te ainda minister no neem e over i den e presentashon di e lei aki nos a bisa e tempu ei kaba si dia trata presupuesto 2022 ainda no a pone e lei aki vigente pa por yuda e famianan aki nos lo aloká plaka for di e presupuesto p'esei. Awe Fraccion di avp a entrega of ta bay entrega, nos a presente awe mainta un presupuesto alternativa caminda cu nos ta bay resolve e problema di 12.6%, nos ta duna empleadonan publico per juni nan 12.6 bek. Fondonan pa esaki nos a aloká dor di duna gobièrnu komo parlamento e opdracht pa bai vooruit e BVP, ta e beleidsplan versobering di personeelskosten ku gobièrnu anteriormente tabata tin riba su presupuesto na 2018 i 19, pero nunka a ehekutá. Ta kosnan ku nan no ke ehekutá pasobra ora bo tin demasiado koordinadornan, ora bo tin demasiado overtime ke kosnan bo tin ku redusí esei promé ku bo kita plaka di maestronan di skol, di miembronan di kuerpo polisial, di aduana, etsetera. Pero gobièrnu a eskohé e maklike rute den covid, kita 2.6% i awe ainda no ke resolvé e problema.